Temeim atianutem, Happy Mother's Day salam ojalatem ajak den lemsateper, aser Tsüngremer temoatsü nenok ajak den lidakjangma ta sarasadema ojalatem ajak moatsür. Mother's Day sentong ya mapang talangka nungi asenok ajaki yongya ataba sentong ka lir. Aser iba sentong ya fellowship ajak nung agitsü asoshi sentong ka dang junga renemer sarasadema asenoki yongya liasü. Saka tensa agi memelaba yong aser ajak ajungtsü asoshi aser ajak kümzüka litsü meji, kanga dang sasa süda iba Mother's Day sentong fellowship ajak nung sentong tajung renema aliba to toktsür külen online nungang aji agitsü lemtetogo. Saka iba sentong ajanga ojalatem ajak aser sentong nung atenertem ajak Tsüngremi moatsütsü sarasadema atar. Aser asenok ajaki sarasadema iba sentong nung ya Tsüngrem nungi temoatsü meshia amentsü asoshi ayongzüker. Memenoidang, yakta asenok ajak külemi sentepa külemtettsü asoshi, asenok ajaki Tsüngrem dang sarasadema mapang tajung ka bena arudakjang ta asübaji Tsüngrem dang shia atatsü asoshi ayongzüker. Ni tanü asüng ya WhatsApp nung, WhatsApp message ka nung yamai zülua angu. Nisung kati iba COVID-19 tashidak asoshi bilemdanga, pai shisadangdang pai ashi, I don't need sanitizer, I don't need mask, and I don't need anything because God will protect me, ta pai ashi. Ni Tsüngremi kümzüktsüji sanitizer a, mesüra bangla face mask a kecha menüngdakra, ta pai ashi. Saka tia makai iba nisung dak ya COVID-19 tashidak agi atong asü. Anungji, pai ano Tsüngrem dang iba asoshi complain asü, pai Tsüngrem dak tamang aka saka pa dak tashidak agi atong aji. Anungji pai Tsüngrem dang ashibaji, God, I trusted you, but you didn't protect me, ta pai complain asü. Ni na dak tamang ayu saka nai ni protect masü. Aser idangji, Tsüngremi pa dang ashibaji, My son, I gave you face mask, I gave you sanitizer, and told you to keep social distance, stay home, stay safe, but you didn't listen. So please don't complain, ta Tsüngremi pa dang ashi asü. Aser idakji asenok ajak asoshi tangazüktsü langka lir ta bilemer. Asenoki Tsüngrem dang sarasademer, Tsüngremi kümzüktsü, aser Tsüngremi asenok aji tajungtiba nung tashidak memetetdaktsü, asenok taküm lia toktsütsü ta asübaji tamang agi Tsüngrem dang asenoki sarasademer. Aser iba sarasademji Tsüngremi langzütsü, saka asenoka teinyaktsü kar lir. Anungji asenok tekümdangtsü kechisa lir, item ajakji asenoki kümdanga alitsü aser ibaji ajanga Tsüngremi asenok kümzüka ayutsü. Asenok teinyaktsüji temulungjang nung yua asenoki inyakti ta asübaji asenok den lemsatepba ibaji ayongzük. Asenok calendar nung Christian kibong hopta Budhbar aonung nungjagi tenzüktsüba lir. Saka tensa agi asenok sentep sadama magitetra asünungji, Budhbar aonungji asenok tan amai online sentepji sa agitsü. Ano iba sülen ya sentep tekülem lokti sentepba agitettsüsa süra bangla yamaji asenoki renema akaba sentongji agitsü. Saka ano tensa agi memelara bangla tanüngba sentongtemjia asenoki online ajanga dang yoktsü. Anungji iba asoshia sarasadema atatsü aser YouTube nung iba sentep nung atentsü asoshi ibaji metetdakja ater. Asenok calendar nung Ao Theological Association Triennial Conference Longküm yimtiba nung 25 nungi 30 May tashi agitsüba liasü, saka tensa agi sadema ibaji mesentettettsüsa aküm nungji, iba sentongji-a mapang tatsüka asoshi postpone süadar, lenirtemi koba mapang nung agitsüsa jungdir asenok nem osang agütsütsü, anungji asenok ajaki sarasadema atatsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü asenok sentong yamai alitsü, Kü sülen ya sangro ka, Merali Fellowship nungi tetsü temeim sangro ka azüngtsü. Aser iba sülen temeja ken ka, aji Jala Moajungla Jamir, Lungmen Fellowship nungi lai ken ka ajanga kuli sütsü. Aser iba sülen ojalatem ajak asoshi Tsüngrem nungi temoatsü meshia, aser Tsüngrem nem ojalatem bendanga agütsüba sarasadem, asen sanüker Reverend Kika Jamir, Associate Pastor, pai iba temoatsü sarasadem agütsütsü. Aser ano iba sülen sangro ka Semedem Fellowship nungi jala anati azüngtsü. Aser iba sülen temeja ken ka Duncan Fellowship nungi lanurtemi aji kuli süba nung shilem agitsü. Iba sülen Tsüngrem o asenok den Mister Limagüm, Associate Pastor, pai tsüra temdaktsüba ojala ta asüba onük nungi Tsüngrem o asenok den lemsateptsü. Aser iba sülen asenok paper nung agüja aliba ama tatem ken, ken number 345. 345, ibaji asenoki pei kidang külemi longjema ibaji atentsü. Iba sülen tatem sarasademji asenoki pei kidang külemi longjema agitsü asoshi ibaji metetdakja ater. Tanü ya asenoki teti inyaka aruba ama shirangertem asoshi sarasademtsüba anogo lir. Anungji ni olen kar agi shirangertem shinok timtima lir, nenok asoshi sarasadem ka agütsütsü. Anungji hospital nung alir, mesüra bangla kidang tesem balala nung nenok kar danga iba senep nung tena lira bangla, nai temulungjang ajunga agi Tsüngrem dang shiang ola doka nai kü den külemi sarasademang, asena tashiba, tayangba, mesüra bangla koba ajanga timtem agütsür, iba nungji nai sodaker külen Tsüngrem nem iba tashidakji bendanga agüjang, aser ni shirangertem asoshi sarasadem ola ka yoker. Sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, onok alima meimchir aser alima nung danga lir asünung, onoki taküm nung jenjang balala ajangshir. Aser Kibuba tensa mapang balala nung onoki tashidak balala achirua shirangba agi onok adonger. Kibuba tanep iba anogo nung, ozü adianu shinoksa shiranga, hospital balala nung, mesüra bangla nursing home balala nung pei kidang tashidak agi tonger külen shisa bulua, mozüta bujenti agia lir. O Tsüngrem, onoki item shirangertem asoshi na nungi taneptsü akiner. Anungji Kibuba parnok asoshi, nelar tashi maiba taküm saka nai ozü sarasadem teti langzür asünung, nedak tamang yur külen item timtemba nüburtem asoshi taneptsüba meshir. Kibuba nelar parnok tonga aor teka agi nemeta sarasadem mesütsütet ta kasa, Kibuba kü tamang teka agi parnok dak nemetang, O Tsüngrem, nai parnok nisung shia nem taneptsü agüjang mano ta ne dang sarasademer. Kar asoshibo Kibuba, doctor mozü jenti agia kasa taneptsü mangur. Aser Kibuba taküm Tsüngrem oba shisa bulua koda asütsü ta asüba tia nung lir. Saka ne tsüngdang ta makoktsü mali. Tasü nung ya shia arutsüba Tsüngrem na. Aser onoki ne dang mepishira bangla nai langzüa taneptsü agütsüba Tsüngrem na. Anungji Kibuba taküm Tsüngrem oba onoki na nungi ne taneptsü meshir. Kibuba taküm Tsüngrem ano, tashidak tapu balala agi timtemba nüburtem den külemi, COVID-19 tashidak agi tonger külen, timla ajunga samar, mozü maka nung koda asütsü ta shisa buluba. Aser Kibuba kinungertemi ya sadok sadoka sadem sadema meyaritetba tia nung, Kibuba taküm Tsüngrem oba ayakutena aliba nüburtem jenti lir. O Tsüngrem, nai parnok nem taneptsüba agüjang. Kibuba na taneptsübaji Kibuba onok asoshi teperi, alima mozü, aser doctor teyari den külemi idakji na tatemba lira bangla onok asoshi shisa bulu kecha maka. Anungji shinoksa timtema shiranga lir. O Tsüngrem, nai iba minute nung, iba seki nung, parnok dak kongshia anepjang ta oba ne ket nung ta onoki bendanga toktsür. Tsüngrem, nai onok sarasadem langzüba asoshi ne tenüng asanger. Ano yamaji Kibuba taküm Tsüngrem oba, sarasadema ne dang asüngdangba ajanga nai aneptsüogo ta asübaji, taküm nung kuli tejangja parnoki ngutettsüsa nai yariang. Shirangertem ajunga asoshi taneptsü meshia, Kibuba ne teyari meshia, ne ket nung dang bendanga tokja sarasademer. Ano maneni Kibuba tanü yangi iba Mother's Day sentong nung kechisang inyakdir, Tsüngrem na tatemba liang, nai onok moajang, Aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem shilem akirtem ajunga nai jungketa amshiba ajanga tatenertem shika temoatsü mungi Kibuba metembangtsü nai irang. Yisu ket nung benanga tokja taochi mishia sarasademer, Oba nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Akümtsüba aliba sentong lenir, temeim sanaker aser külem sentepa aliba purtem. O angang ni, tebur tajung senti anepdang, ojalatem anogoya, koda temulung ratsüka, temaba Tsüngremer maongka jentiburi ajurua, anü adokden külemi tebilemtsü kecha maka amato Tsüngremer taochi ngutet nung kibur nüngsang tali peridaktsür. Ojala temeim indang tebang agi mejembima. Tzüyim danga tarokba, anüng danga talangba. Chuba rongsen tozük agia ojala meim matoksaka. Oja, ali nung alir ajaki nenem tenüngsang agütsür. Hao ni, amang, ayaterem, ani süngzük mopang tajung melen, nüken nüktsüden an akong ola ang yongya süta, ojalai ni ajunger nüngjang sangwadaktsü. Oja ne meimsüratem kecha tena metemdangtsü mokoka, ne mulungjang nung tajung ajak ni asoshi dang. Kü taküm sütba ne anepalu temeim ni metet. Kinoa nungi tain tashi taküm lenmang nung jajadaktsür. Tsüngsarusaba li nung tsübokdak metem tsüradentsür. Oja, ne temeim jagi kü mulungjang tiptemdaktsür. Shisabulu agi kokroka neneta liaka, menerema tamang nüktsü agi, oja, nai kü dang kotak lenmang sayu. Tepetsük tia nungi chuba menden tashi, ojala tamang nüktsü agi ni ajungketer. Arung, ojala dang tenüngsang agütsüdi, Tsüngrem sürbo ojala tushidi, ojalabo tsüradendaktsüba ayongpang ama. Shirnoki ojala peladaktsür tepela tesünep lir. Tiyanglur Tsüngremi ojalatem moajangma. Amen. Kü taküm arishi tepeyong, oji nung noktaktsü nai sayur, kü milen meremsepi nai ni anir. Mepet mesük na kü tenteti, ana talang ajak nung anir, kü temeim mesamai nai ni anir. Oba nai ne melen ojala yok nung, kü temulungjangi ne nung asanger. Oba nai ojalatem taküm moajangma. Ontari pili süji atsülangjang. Ne temeim ya masatangtet, peti nudang nungi talangba, tzüyim tarokdang nungi ya tarokba. Kotak lampang nung anemetem, na yangertetba iba kibong, sentsü ajak jena nai tenzükogo. Oba nai ne melen ojala yok nung, kü temulungjangi ne nung asanger. Oba nai ojalatem taküm moajangma. Ontari pili süji atsülangjang. Iba anogo ya ne meyong, oja ni ne tenüng olutsür, kotaker temoatsü ne meyongsa. Ne temeim ya mali sütet, kecha tena ya mati shitet, Kibubar ya ne ta ya loktakjang. Oba nai jangi ne nung asanger. Oba nai ojala tendaken moajangma. Ontari pili süji atsülangjang. Ontari pili süji atsülangjang. Asenok den sarasademdi. O temeshi, temeranger telok Kibuba. Ojalatem, temeim anogo tulu asoshi, iba anogo tulu nung onoki ne tenüngsanga, sentsüwangshi, konang tetushi ajak ne nem dang agütsür. Alima nung, chuba nungi shir kilir tashi, tetsü temeim, tiba ka ajanga onok iba alimai aru. Ojalai, onok tepok nung alidang nungi, sarasadema, pa la temeim ajanga, onok ya tashi anitetogo. O Kibuba, la temeim tamang tsüngsü nung tanü onok ajimoka, parnok meliaka, tanü onok idakji jajar. O Kibuba, anüng kübok, ojalatem temeim den metemdangtsüsa, hon, taribi, chuba menden kecha malika, ojalai meimba, ojalai onok asoshi bilemtsüba, ojalatemi onok asoshi lenchia aruba, parnok taremzük, parnok tamang temeim tului, anübo aküm atena jajadang, parnok temeim aküm kübok, parnok sarasadem tashi kübok onok jajadaktsü nung, O Kibuba, ya tashi arogo, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. O Tsüngrem, tanü ojalatem kar ne den lir, kar tanü akümli nung onok den lir, shir aküm lir tanü onok den lir. Kibuba, nai parnok tashidakjang, arishi talang moajang, anema aliba taküm moajang, tia ajak nung ojalatem anibilem tesüdaktsü. Alima asoshi, O Kibuba, nüktsü ayimbatettsü. Alima asoshi, mangli sangwali, onok asoshi temepishitsür ojala. Koika tanü taküm lir Kibuba, sentsüwangshi konang ajak onoki parnok taküm asoshi tetushi ne nem dang agütsür. Kibuba Tsüngrem, itemtsü aburtem, ne tenüng atema aniang, ne tenüng atema sayuang. O Kibuba, parnok mali nungbo alimaji kanga dang azüngmiak lir. Ano jungi ojalatem shinga iba alima toktsür maotsü. Tanü Kibuba shirnok manemi lir. Manemi aliba pur ajak nem taneptsü agüjang, arishi agüjang. Alima mozü agi maneptetba, kümsülusü, yarita, yipte nung mejanga lir ajak nem, Yisu tenüng nung taneptsü agüjang. Yisu Khrista tenüng nung talenba ajak salatsü ozüng agütsür. Aser parnok iba yipte nung jagi saker, kibong anitsü, arogo anitsü, chirnungertem anitsü, Kibuba nai parnok yaruyangma. O temeshi tiangnur Tsüngrem, ojalatem, tanü tashi, nai parnok alima nungi wadoka, parnok temeim tsüngsü nung tanü onok jajar. Kibuba, onoki amatsü makok, mangli sangwali Kibuba, parnoki parnok temeim taroktiba nungi onok asoshi sarasadem ta atatang, onok chuba menden nung mendaktsüogo. Parnok temeim sayua ajanga onok tashi temeteter kümogo, yimsüsürtem kümogo, tesayurtem kümogo, tamang nung nokongkitertem kümogo, item ajak ojala tajungtem, parnoki ne dang sarasadema, parnok temeimi tia ajak nung onok nungi tatatang, nai onok ya tashi ajungba asoshi, O Kibuba nem tenüngsang agütsür. Aser ojalatem temeim sarasadem Kibubai langzüba angudang, kodang tetushi ajak Kibuba ne nem dang agütsür. Tanü iba anogo tulu nung ojalatem koika ti iba sarasadem ola angashiogo. Taruba küma parnok taküm tajung lia, iba tetsü temeim anogo tulu onoki mungtettsü. Kibuba onoki sarasadema atar. Kibubai alima tesem ajak nung iba tetsü temeim anogo amungba anogo nung, tetsütem koikati iba sarasadem ola angashir, nai parnok ajak moajang. Aser ne tatemba tang aser teti tatem makai tenang ni ta, Yisu tenüng nung, tianglur Tsüngrem dang sarasadema mepir, nai mulungba madang sang. Amen. Alima ajungai, angama alua, ne nem tetushi agütsür. Oja, shitakba ya ne konang ati, ne meim agi kodanga periogo ta mishitetka. Alima tebur tajung aser tsüngküm mongpu melenshir, saka nabo kodanga memelenshir. Hon, koda tebur tajungba rongteter, yamaji oja, ne meim tapensaba akümer. Kü arishi, merijang aika lilasang, idangjia oja, ni nabo nendaktsü. Ne meim ya tarubi, konang naroküm, aser sentilong den metemdangtsü makok. Alima tebur tajungba yangerteter, oset jenti tajungba bushia renemteter, saka itemji kenü tejen akümer aser samar. Oja, ne temeim, taremzük, ajemalu, shisa talang, tebur ajungjibo kecha agia matoksa aser rema maor. Oja, kibong nung sensak tia ajirudang, maji majem arema, onok tanger memenepi meyutsünüdang, asentsü agi ayong ama yima, amang agi sangwa kümer, na ola angla inyaka, onok mesütetba anogotem onoki amatsü makok. O, tianglur Tsüngremi, onoki inyakba chiyongshitsüsa, ojala arishi talang moajangma. Tsa, kenü tetsütem anogo nung kü metemtsür apensalai, kü dang la mulung zürep tia otsü ka ashi. Angadangangjo, otsüji yamai, metemertem jenti tanü sempet balala agüja ojalatem tushi. Aya oja ta jadang na, ni akaba tajungtiba bener ojala aremdak leperi idang, ni yangji la ngutisü ta bilem. Ni nüktsü agi yimbanger kecha mungui alidang, nüksa ka nung ojala ajemalu menerem jakden agi kü dak ranglok. Aser la temeim teka agi kü dak kongshidang, oja, ta kü nük lapok nung la maliasü, ni kanga temulung shiranger. Nenok ojala taküm alidang, tapensa terajem oji shisatsü agi Tsüngrem dang sarasadema ladak alang tetushi peria agüjangma. Süra na akümli nung Tsüngrem aser ojala dang sentsü malitsü ta shir kena pila. Oja, nenok tasü tai tamang, inyak sangshi angudang, ne jala, jabaso, aser tebutem ner aküm nung ani süngzüker. Tanü alima tia bilemdang, nabo aiben amumao khuret benogo südi. Ne mapa tong shisa talang aser terajem yimli asadangtsü, chuba kidanga lisü maka. Lan lia, ojalatem, tanü tekülem tenla ki lapoker, iba temeshi sabang nungi ne dak alang, ola adoka na tushitsüsa maongka anguba ya tanga kecha agi masü, saka nai Tsüngrem dang nünga wara mopung tensa balala sengjemdakjang ta apensa sarasademba Tsüngremi langzüba jungkai adok ta onok tamang agi agizüker. Anungji arung, tanü nungi tsüra temdaktsüba ojala, tapensa tetemjen tamang tsüngsü nung jajadi ta arogo purtem ajak ayongzüker. Tsüngremi ojalatem asoshi arishi den anema aliba moajangma. Amen. Ojala meim hondang nungi taoba alima ayu. Ojala nüktsü, ojala ola, mopung tanep ama. Ano tesangwa amala taremzü. Ojala temoa tsütsü pokdang, tanü onoki na pela tushi. Ojalai lalia inyakogo. Tsüngrem nai ojala nem arishi talubo moajang. Tsüngsamosa nung ni asoshi inyak, tangar mejangdang. Tsüngrem o bushi tangar kazüdang, laibu sarasadem. Ojala tamang nüktsü kibong tongshi. Ojala temoa tsütsü pokdang, tanü onoki na pela tushi. Ojalai lalia inyakogo. Tsüngrem nai ojala nem arishi talubo moajang. Tangar asoshi aria bilemla sensak mapang nung ajak arama laishirang tanga junga aliama. Lai onok shisa pulua metoktsü. Ojala temoa tsütsü pokdang, tanü onoki na pela tushi. Ojalai lalia inyakogo. Tsüngrem nai ojala nem arishi talubo moajang. Tamasa ojalatem dang, Happy Mother's Day tepela salem bentsür, Tsüngremi ojalatem ajak maneni moajang. Tanü agüja aliba onük, tsüra temdaktsüba ojala. Iba onük nungji ajemdaker, Tsüngrem o tatsüka lemsatepner, Tsüngrem o aser onük amendaktsü asoshi yangi Laishiba tokong kar züngner, Mezüng Korinth tapu 13 tokong 4 nungi 7 tashi. Mezüng Korinth 13:4 nungi 7. Temeimi talangka aremzüker aser taochi sayur. Temeimi tenük memeremer, mezü meküm masür, mesüra külaka mebenshir. Temeimi mesütepi mebenshir, pei asoshi kecha mebushir, ain madoker, tangar majung masüker. Temeimi tamajung nung mepelar, saka ochi den pelateper. Temeimi ajak benteter, ajak amanger, ajak imlar, aser ajak aremzüker. Tsüngrem o agi tangashir ajak maneni moajang. Otsü ka lir, ken anogo Tsüngremi kotak tenyar ka alima yok. Aser alima nung tebur tajungtiba osetji nai kotaki bena atongta, iba kotak tenyarji kotak nungi alima yok. Anungji kotak tenyar alima ya alur külen repranga senzüdang, pai naru pungu angu. Aya, alima nung tebur tajungtibaji iba ya asütsü ta sür, pai item narutemji mesüktsüker teka nung amer, tejaja aodang, ano, tila tanur ka pai angu. Menerem jakdenji balaka asü. Innocent, lovely smile asü. Anungji kotak tenyar jagi, aya, iba tepela jakden ya alima nung tebur tajungtibaji yang asütsü litsü ta sür, iba menerem jakdenji pai aji bener kotaki aotsü renema liasü. Ano yamaji jaja aodang, ki tila ka nung tetsü ka kishilen mener külen, tanur ka punger, tanur yaria anepalubaji iba kotak tenyar jagi angu. Aser kodang iba tetsüji kotak tenyar angu, aya, tetsü temeim, tetsü anepaluba yasa, alima nung tulutiba, tebur tajungtibaji ya asütsü ta sür külen, tetsü temeim, naru aser menerem jakden tanur indangji bener kotaki atu ta shi. Saka kodang kotaki kümbang adong, naru toa azüla aor sür liasü. Tanur tepela jakden pai bener atuba toa joko tejashi tejakang kümer liasü. Saka tetsü temeim, ibajibo kechi koma alima nungi bener atu, iba amaji dang kotaki kümbang adongdangji liasü ta otsü jagi ashir. Tanü yangi tetsü temeimji keni balaka ta asübaji asenoki yangji angateter. Tetsü temeim yabo kangasa unique ta asübaji asenoki angateter. And when this mother's love is put to action, it can accomplish what no other love can. Tetsü temeimji keni balaka, ibaji keni unique. Anungji tetsü temeimji kodang mapa inyakdir, mapa küma inyakdir, kecha temeim agia meinyaktetbaji tetsü temeim agibo inyakteter di. Anungji tetsü temeimji ibaji lir. Keni balaka aser kangasa unique ta asübaji asenoki angateter. Dictionary nung tsüratemdaktsüba, teratetba agütsübatemji yamai asenoki angatettsü akok. Mezüngbuba nung, to relieve or satisfy one's thirst by drinking liquid. Tsüra süta, ani süngzük mungui, kotem masüba tia ka nung alidang, kodang tzü jemdir, asenok taküm nungji ani süngzük ka agütsür. Jangratem ka benarutsür, ibaji tsüratemdaktsübaji lir. Meeting the needs and expectations. Tsüra süta, ani süngzük agina alidang, tzü ajemba ajanga, aji jangratem aser ani süngzük angubaji tsüratemdaktsüba ta asenoki angatettsü akok. Tanabuba nung, to extinguish or to put out a fire or cool something hot. Mi jangrua alidang, tamajungba ka küma maodang, ibaji repsemdaktsübaji tsüratemdaktsüba ta dictionary nungji shia angutsü. Mesüra oset tatsüka, tetangshi majung, tekongshi majung, ibaji temokong kümdaktsübajia tsüratemdaktsüba ta dictionary nungji asenoki teratetba angur. Tasembuba nung, to subside and make calm. jashia alidang, kotem asüba timtem ka alidang, sengjemdaktsübaji tsüratemdaktsüba. Aser ajem ajema tesünep kümdaktsübaji tsüratemdaktsüba ta dictionary nungji asenoki teratetba angur. Tatemsa, to overcome and put an end to. Timtem mesüra khuret ajurudang, takok nung ajangteta otetbaji tsüratemdaktsüba ta dictionary nungji asenoki teratetba agüja angutsü. Mesüra kechisüra na süang, tamajung mesüra tesashi ka küma maodang, ibabaji tembangdaktsüba, mesüra bangla telemtet kati benarutsübaji tsüratemdaktsüba ta asenoki dictionary nungji teratetba agütsüba asenoki angur. Ojala temeim jagi anisüngzük, tepela aser jangratem agütsür. Iba temeim jagi chirnurtem aser meimchirtem nüngdakba aser yimlabatem atalokdaktsür. Ojala temeim jagi kidang kibong nung tensa tamajung kati aotsü aliba süngtemdaktsür, noktangdaktsür. Ojala temeim agi chirnurtem aser kinungpo yimya tamajung kati taküm meraksatsüdang aser kibong meraksatsüdang repsemdaktsür. Kinungpo mesüra tanurtem timtem khuret bener alidang, mesüra jashia ain adokba mapang ka nung, la temeim o agi parnok tanela sengjemdaktsür aser tesünep agütsür. Kidang kibong nung timtem mesüra khuret ajurudang, la temeim aser tashi ajanga, item timtem aser khuret madak takok ngua ajangteta kibong anibaji tetsü temeim ajanga lir. Na aser ni tamajungba tia kati maidang, mesüra yimya tamajung agi, na aser ni alar kümdakjia mazükdang melenshidaktsübaji ojala lir. Ajungshibaji ojala lir. Item ajak ya ojalai inyaker, sayur, aremzüker, abener, aser kokteta anir. Ojala temeim ya tatem maka aser teti yima aliba temeim. Never ending love and ever flowing love ta asenoki shitettsü akok. Their love is the can't give up love and the can't walk away kind of love. Kodanga metoktsür di parnok temeim agi. Aser kodanga toktsür maor, iba temeimji tetsüdak lir. Asenok yang irritate aser, asenok yang nungja, yamaji nungja ta ashirang ashi, kodanga metoktsüba temeim ojala dakji lir. Aser iba temeim jagi asenok taküm kibong ya anir di. Anungji temeim ojalatem, tanü onok ajaki naji tsüratemdaktsüba ojala ta tushia tenüngsang agütsür. Tsüratemdaktsüba ojala wadang ishika lemsatepner. Mezüngbuba nung, temeim agi anünga aliba mesüra tsüra aliba limaji ojala temeimi tsüratemdaktsür. Mezüng Chubatem 3:16-28 nung, asenoki tetsür ana tanur agi raktepba do otsü do angur. Tenaprongla nüktabangta tsürtem liasü. Saka ka dak tsüratemdaktsüba temeim do liasü. Anungji lar chir lepsütsü aliba do iba temeim jagi süngtemdaktsü. Iba tsüratemdaktsüba temeim jagi iba tanur nemji, baby nemji taküm tasen agütsü. Iba tanur nemji timla tasen ka iba tsüratemdaktsüba temeim agi agütsü ta asübaji asenoki laishiba nungji shia angur. Tanü alima ya temeim agi ananga lir, temeim adianutem. The world today is thirsting for love. Tenük meremba, mezü mekümba aser külaka benshitepba, pei asoshi dang bushiba, ain adoka tangar majung asükba yimya inyakyim, tamajung nung dang pelaba aser tensemnüba, ochi mejembiner, aser ochi den melinüba mapang ka nung meimchirtem alir. Asen lima temeim agi ananga tsüra süta lirgo. Temeim ojalatem, nenok dak aliba tatem maka temeim, never ending love, nenok dak aketba teti yima aliba temeim, ever flowing love, kechi südir sang, mechiyokba temeim aser metoktsüba temeim jagi alima anünga tsüra alibaji, tsüra temdaktsütsü tenüngdaktsü lir. Ne tsüra temdaktsüba temeim ajanga, kibong nem aser alima nem taküm tasen ka agütsütsübaji kanga dang nüngdaker. Ne tsüra temdaktsüba temeim ajanga, kibong nem aser alima nem timla tasen ka agütsütsübaji tenüngdaktsü lir. Kidang mener külen, tangar taküm otsü jembiba, aser liba liruba, aser inyaksangshiba jembiba, aser tamajung asükba mapa nungi pilatsü. Itemji toktsür külen, tsüra temdaktsüba wadang, asenok jakdang koba lir. Iba nungji asenoki shilem tajung agia inyaktsübaji, Tsüngremer mulungba ka lir. Anungji iba wadang nungji, alima nem tesünep, taküm tasen, timla tasen, benarutsüba tetsü ka asütsübaji kanga dang tongtibang. Alima tsüra süta alibaji, temeim agi tsüra süta alibaji, tsüra temdaktsütsü asenok ojalatem mapa lir aser wadang lir ta asenoki angateter. Tanabuba nung, tsüra temdaktsüba ojalai kibong kotak asoshi renemtsür. Tenüngsang Ken 42:1 nungi 2 nungji, Kora chirtemi Tsüngrem asoshi yongya ken atenba asenoki yangji angutsü. Aser Laishiba nungji yamai shia lir, Tenüngsang Ken 42:1, 2. Mesü ayongtsü yongyaba ama, ni na asoshi yongyar. O Kibuba, kü nelai Tsüngrem, oda taküm Tsüngrem asoshi tsürar, ni kodang aotsü aser Tsüngrem jak angutsü, ta Laishiba nungji shia lir. Melissa Ringstaff pa ya Kentucky nung alir, aser pa kinungpo ya pastor lir. Anungji pa ya pastor kinungtsü. Lai ashibaji, I don't want to be asleep. I want to be prepared. I want my family prepared to see him face to face. Yisu kodang tanaben arudir, ni mejanga meliner ja. Saka ni renema dang liner. Aser ozü family ja, kibong ja, Yisu tejak jiteba angutsü renema lidaktsüner ja ta asüba asenoki Melissa Ringstaff ya shiba angur. Maneni dang ano pa ya shibaji, don't underestimate your children's ability to understand the deep things of God. Tsüngrem meim o, aser Tsüngrem tarok shisatsü, chirnurtemi mangatettsü ta, nenoki underestimate tesüma no ta, Melissa Ringstaff ya shiba asenoki angur. Tanü alima nung, chirnurtem aser kinungpo aika Tsüngrem asoshi tsüraba lir. Khrista dangi arunüba, Khrista metetnüba, Khrista meim o metetnüba, la mesüra pa asoshi Khristaji kechi, na, item tetsürabaji aika dang lir, aser tetsüraba tulu lir alima nung. Shinu ka nung yamai shia lir. Nothing prepares you for life without your mom. Netsü mesüra ojala meteni, na aser ni taküm liba lirua aotsübaji renemtsü tamakok. Ojala meteni kecha preparation ji tapensa masü di. Anungji kechi südir sang preparation ajakji ojala den nungang tapensa akümer. Anungji temeim ojalatem, tanü iba lima tensa ka nung, ne tsüra temdaktsüba temeim jagi asen taküm kibong kotak asoshi renemdaktsübaji kanga dang tenüngdaktsü lir. You should prepare the family for heaven ta asübaji Melissa Ringstaff-i kanga dang aji nendaka jembiba asenoki angur. Tanü iba kasa osang kaji asenok dangi benaruner. Na meteni iba preparation ji meinyaktettsü. Ojalatem meteni kotak asoshi renemtsübaji tamakok. Anungji iba wadang nungji tsüra temdaktsüba temeimji asenoki benshia inyaka, mapa küma inyaka, kibong taküm kotak asoshi renemtsütsübaji kanga dang tongtibang. Kechiaser iba renemtsütsübaji shinga mali. Tatemsa ni yangi Brenda Hunter-i shisatsü ka agütsüba lemsateper dang tayongzükba ka agütsür iba sermon ya tembangner. Brenda Hunter ya psychologist tajung ka lir, aser kaket aika dang zülua lir, aser pa ya infant attachment, tetsü o tanur na attachment ba nung ya specialist lir, aser full time mothering, tetsü mapa inyakba nung ya expert ka lir. Aser lai Home by Choice, iba ya tetsütem kidang alirtem support network ka lir. Aser iba network, Home by Choice ya pai co-founder lir. Lai kaket ka zülu, The Power of Mother Love. Yangji pai odang tetsütem asoshi tayongzükba tajung ka agüja alibaji lemsatepner. Lai ashir, joko alima renloka aor asünungji, ternlok nung aor asünungji, tetsütem aika kidang kibong nungi adoker külen, taküm nükjidong, Tsüngremi agütsüba sempet itemji amshia society nungji, aji nungdoku nisung ama, teyariteper nisung ama, aser yamaji parnoki yaria society nungji shilem tajung agia aor. Saka yangi Brenda Hunter ashibaji nenok tetsütem yamaji aobaji kecha masü ko ya. Tenüngdaktsüji lir kecha masü. Saka nenok kidangisa meyipa arutsübaji kanga dang tongtibang. No? Hunter invites women to come back to their children because it is where their hearts are. Kidang kibong nungji asenok mulungjangji lir, temeim ojalatem. Asenok tajungtibaji kidang kibong nung ang lir, anungji Brenda Hunter-i kidangi meyipa arung ta invite asüba iba The Power of Mother Love kaket nungji zülua angutsü. Alima tashi agi kokteter azükdaktsüba ojala ka masütsü. Kechi agi ne temeim kidang kibong nung melitettsüsa akümer? Kechi agi ne attention rakzüker alir? Item anemaji ne tsüratemdaktsüba temeim jagi rarar. Chirnurtem, kinungpotem, aser kidang kibong rangben tsüratemdakja anitsübaji ne khuret lir, ne teinyaktsü khuret lir, aser iba mapa nungji Tsüngremi na moaja len aniang. Tsüngremi tetsütem ajak maneni moajang.